Khwnadi, bobo nini hamjakmano deserve khaio. Phiyaba nwng khoroksa omo hai bwrwi eba chwla manwi tongkhe nini life o. Nini bagwi aswk khe efforts khainai, nono aswk khe care khainai, nono aswk khe respect khainai. Hinkhe bobo obono deserve khai ble, bobo kisa phano expect khaina ble nono. Nwngbo bini bagwi omo hai rok khaidi ta. Bono care khaidi, bono nini hamjakma phunukdi, bono respect khaidi. Jesa borok phano kaisa relationship o omo hai wngo, bo sanya phano bo omo hai rokno deserve khaio. Nini time, nini hamjakma, nini respect, loyalty or trust. Tei tamo saida man? Belai kheno khairokma singcha wngo. Nini bwskango omo hai rok koi sankhe. Please, jephuru phano kebono nini bwskango tola ta khiklai ridi jabardasti. Tei nwng kebo bai hamjagwi tongkhe, bini logi omo hai relationship swlamdi. Nini logi himna bagwi bono phan ridi. Bini khachuksa wngdi, bini langma wngdi. Bono lama kaham phunukdi, bini bwkhano ta swbaidi, bono ta bwthardi. Phiyaba o kokrok bebakno dal bidal, kebo ba change wngwi thango, omo hai joto nukma baino kebo ba dukha riwi kwlang thango. Obo bini yagul se suma kwlaio. Obo bini kwpalni swijak se, phiyaba hamjagwi tongwi tong phano, borok kaham wngwi tongwi tong phano, kebono naslerma abo belai chaya kwlaio. Tabukni jorao baksa baksa bororok borok kaham manai belaino kok tugo. Tei baksa baksa man phano borok care khaya wngma bai borokni life ni borok kaham, bwkha kaham borok kwmaui thang paio. Care khaina swrwngdi tei maya khaina swrwngdi.